Ie magnano balatsaratsika jiaby lay mizaha vidéo ty ma zegny tegna source vidéo ty zaho namaly commentaire ny zokinakay zoky lehilahy Maitsoambo satria misy koragna nataoko taminazy tao hoe zokinakay anao tsy milomano dia igny zegny dia volagna aminakahy zandriko mba volagny mba valy aminakahy tovy aminakahy fa za tsy milomano mety hiditra milavalava koragna ty mety misy koragna mety tsisy dira loatra satria raha intsika tsara fô d'habitude bon voalohany zegny za tatsika reo fa za ko zegny resaka couple Maitsoambo za fa ninazy tegna mankafy quelque soit vidéo bokany ya zegny za magnaraka de A à Z publication matetiky anao magnano publication za matetiky mety commentaire ny lidio fonoroana satria mitovitovy raha mangodagna zay rolahy mety mitovitovy raha magnano samy managna vision lavitra hoe tagnatsara zegny tanjogna agnatsara karaha zegny surtout ny fomba fitetsika Madagasikara eto ny fomba fitondran'ny fanjakana sy ny tariny matetiky tsy dia matetiky mitovy fomba fijery fo zay fa misy lafiny koragna raiky kosa ndraiky matetiky tsy dia itovisana hevitry resaka la musique izy ty antegna moa zegny za tsika aloha fa za agnatin'le raha za moa zegny mba tsy haiko sasany zegny miconsidere artiste merci fa igny ko zay sasany zegny tsy mety misy olo voaterahera jiaby zegny aketo fa amitsika Madagasikara moa zegny le critique efa mandeha ho azy mamandeno tsara tsy mandeha c'est bon ça mandeha sa mitady voalohany zokinakay couple Maitsoambo zaho mivolagna taminao hoe anao tsy milomano satria critère n'olo araiky mélomane zegny tsy karaha le ataonao io anao zao konaka borné agnatin'ny muzika araiky tianao de tianao influencegna agnatin'izigny olo jiaby agnaraka revinao tsy karaha zegny mélomane zegny un mélomane zegny voalohany anao tokony mahay tsara hoe ina ny tonga la musique karakory ny caractère la musique ino aby zegny ny karazagna la musique misy agnabony tany hito karakory ny composition sy ny tany tokony hainao hoe jiaby zegny fa anao d'habitude anao zegny forcenao andeha tianao magnaraka le hevitrinao folo tsaraikaraiky karaha zegny mba hito mizaha mihetsika mampitondreky raha ty efa nazavaiko tamin'ny koragna nesy tamin'ny vidéoko taloha igny hoe ino ny atao hoe la musique. La musique, c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable. C'est la musique. Donc, pour que tu aies dit, si vous êtes agréable à mon ou agréable à mon oreille, tsare kareki. Ano ti guitare folk, ano ti hard sintarn. Keza zeng pangano musique tropicale za. De forcément andeng kafi jazz kafi zino. Forcément tsy maintsy mankafy la musique tianao fa zegny satria zegny ny tegna hoe la musique aminazy. Tsy marigny. Matetika anao hitako anambarako anao tsara be fa magnaraka vidéo anao jiaby za. Misy fotoagna anao dénigrer rap tato. Dénigrer-nao koa ary reggae sy ny tariny zegny volagninao tsy la musique. Alors que zegny izy koa mahay tsara be fa les regny natao hoe musiquen'olo joby. Musiquen'olo mainty koditra zegny. Ny blues regny zegny. Hoe blues satria zegny misy ny raha tanao ira blues zegny. Naveny hoe blues. Le raha iregny tsy mahazakandro mazava. Satria tagnatin'ny fagnandevozana tamin'olo tsaraikaraiky zegny magnano hira, mitory le frustration anazy agnatin'ny hira, regniny nipoiran'le hoe blues. Zegny na magnarana zany hoe blues satria amin'andra joby. Tsy amin'andra mazava zay fa amin'andra joby. Donc zegny misy karazagna raha itambaran'ny la musique blues, musique noire zegny matetiky mitantara frustration, tantara raha iainany mandalo agnatin'ny fiarahamonina zay to musique noire. Misy fotoagna anao volagna raha karaha zegny, azay tsy raha lavaka rivo musique rap karaha zegny, volagna anao tsy tia musique rap, musique reggae sy ny tariny. Alors que zegny atsika izy koa mizaha hoe ino moa zegny ny point commun na hoe raha itambaran'ny musique aby samy milaza ny hoe frustration raha marary anazy. Narary tamin'jare tagna zegny le fagnandevozana tamin'ny fotoagnan'izay. Marary tamin'jare zegny de samy magnaboaka hevitry, magnaboaka le fiboahan'le émotion zegny miteraka le hira. Karaha zegny.
donc en point raiky zany volagna aminao fa hoe anao izy koa fa midénigré comme dénigré karazana rythme fa tsy mélomane anao zay satria nagnino mélomane zegny mi-accepter tout genre de musique accepter ny zegny raha hitako aminao donc zegny tsy tafiditra anao agnatin'izay mélomane magnaraka tokony manana capacité d'analyse ka zegny analysenao zay raha ty fakifakianao avy taiza ma source musique ty mba iverigna amin'ny resaka Bastala satria ino tena source natonga za zegny somary tosehely satria fita Bastala io tena source koragna ty anao volagna iry Bastala io zany fatifatin-kira ino dancehall tariny za afaka mivolagna aminao mato Bastala io ni accepter nous labre ni accepter di tompony la musique dancehall dika zegny manana capacité izy agnatin'le raha zay re tsy tsapanao manana capacité magnano le hira izy le rythme ataony faut d'abord zegny anao mila mandiniky ino mara tsabony Bastala io ty izy koa un vrai mélomane marigna anao zokona ka ino mara ataony Bastala io ty zara musique karakory ny ataony aiza source la musique ty nitapanao manana internet agnatin'ny trano tapis dancehall aiza Jamaïque amin'ny source zegny azo ologno azo zegny olo tsaraikaraiky magnano hira ty aiza ny point anazy karakory na hoe texte na hira satria ny capturanao baka raha capturanao aiza maresiko amin'ny textire karaha ty ny capturanao zegny textire bimpapakobala colombiano capturanao sorasoratana koa est-ce que anao tsy mba afaka magnano analyse ely fo mba mizaha est-ce que tegna izy marina toy Bastala io ty est-ce que zegny mitovy am'le fataondreo avy Jamaïque agny le mpagnano dancehall est-ce que mety sa tsy mety anao mivolagna ma instrumental nareo télécharger agnatin'ny internet fo de après téléchargement tingitingenagna miaraka amin'ny fatifatina raha tsy azonao zay ny atao hoe rhythm zegny lazany Jamaïque azy boka zegny tena anglais anao volagninao normal be anao koa tsy micomprendre raha tena anglais ao agnatin'ny raha normal satria tsy hainanao le raha zegny mambara fo anao tsy mélomane fotony tokony manana capacité moindre capacité zany anao zegny mba découvrir la musique nolo aby ty ino marina tena izy aminazy le atao hoe rhythm avy amin'ny teny anglais rythme ny teny français zegny rhythm anao Jamaïcain zegny teny anglais tsy karaha teny anglais tanignesanao karaha anao any Amerika agny karaha anao any Angleterre fa manana karaha anao mandeha en Afrique zegny les Africains quand ils parlent français magnano teny français zanao hafa zegny donc zegny Jamaïcain ko mandeha rhythm ny rhythm ty igny ny karazana instrumentaly itengenana olo magnano dancehall ary raha io ambidy agnatin'ny internet zegny le volagninao anao zay magagaza aminareo boka hoe fatifaty ny kira sy ny tariny anao mazokona ka mihevitry fa tsy composena raha io raha note tendenao amin'ny gitara anao io faut composena maboaka raha jiaby mirindra karaha igny misy gitara basse agnatin'izy io agnatin'izy io misy solo misy clavier misy batterie regny ny composé un vrai compositeur mandafitry jiabijiaby mitady vola izy ary zegny mbola tiako ambara aminao fo zegny hoe atsika izy le somary misy retard hely zegny anao donc satria tokony tsapanao fa agnatin'ny la musique ty zegny mivoatra azonao mivoatra la musique taloha tanatsika donc nagnano la musique zegny donc magnakory magnano enregistrement vocal sy ny tany enregistrement de la musique zegny maro mbala nisy analogique tagny niova après jusqu'à mandeha numérique donc zegny ivazaha tompoko magnano raha tsy mampijaliza ny fiaignana anazy taloha tagny anao nivongovongo isan-karazany matériel jiaby andeha hitendra la musique zegny indra nataony composé 4 raiky retrite mba mimpamoramora le fiaignana magnano la musique ataoko agnatin'ny raha hevitra izy ty mba tsy ampijaliza taloha tagny atsika nitandregny radio nisy tahiry de fa fotoagna iri ty anjama sy ny tariny ty lafotsy tagny zegny maneky satria zegny le zany baka aminay Sofia agny tamin'ny fotoagna andregny misy ny atao hoe radio lana omby tamin'ny fotoagna zegny satria nitandregny onde courte avao STF Congo Brazzaville ny gasy tamin'ny fotoagna seul radio tandregnisantsika teto tamin'ny fotoagna zay donc ta partir an'igny zegny nanovagna tandregny rythme karaha zegny avana Afrique karaha zegny tonga ty tandregnasagna radio tamin'ny fotoagna zegny
d'après zegny miova radio ny agnaty atsika miova tika zegny ny vazaha jusqu'à anao zao mitandregny radio agnatin'ny téléphone agnatin'ny tomobilinao fa cliquenao ta kamora raha izegny magnano zegny koa ny vazaha amy la musique le raha tsy ampijaly izy ny ataony zegny mahatonga zany volagna aminao fa hoe analyse io antsendriky manaova analyse tsara aiza masoritsy raha jiaby oy sara ikoragna isaka mihitsy clé USB tsy raha clé USB clé USB zegny tompoko mitovy amy gitara ampiasainao matériel zegny fa zegny tsy la musique matériel ampiasaigna amy la musique zegny okazaba agnaty jenao tsaraikaraiky raha zegny reo midenidenika se magnano clé USB fa agnatin'ireny tsy natao playback zegny donc nilazagna izy magnano playback fa i clé USB volagninandre zegny matériel indesiny ampidirana la musique zegny ny antony USB fa tsy azo atao hoe magnano mampiasa le tsy zegny fa la musique karanareo agnatin'izy ao misy batterie agnatin'izy ao misy gitara satria ny raha ataon'ny vazaha mba tsy ampijaly izy zegny ny mahafinaritra izy ambony tany karaha zegny tena ataony agnatin'izegny izy alafo igny instrument ko de mikora agnaty le instrumental composegna avec un vrai olo mahay zegny olo mahay magnano composition regny ny olo mandeha mivarotro raha agnatin'ny internet ho an'izay olo intéressé igny amizay zegny ho anao bon za zegny nankamora raha za ma zegny para za manokana zegny hoe tokoa zegny mety aminakay raha ty zegny mankamora fiainako le raha olo eny za mbala andany fotoagna andeha agnano composition sy ny tarina amy studio sy ny tarina fa misy composition nambelan'olo eto iny philo zegny raha tsy anao mahatonga za volagna tsy mivolagna tsy hainao hoe natao hoe mélomane karakory ny philo zegny ny raha indesinao mitaingana ambony raha fa vita io zegny atao hoe philo zegny philo le hira andesy donc zegny eo za volagna aminao fa hoe magnanaova recherche ko anao izy ko misy fotoagna est-ce que zegny mi-correspondre en philo filon'olo mpagnano dancehall maro vera ataony basy falayona fa tsy mikola andraikitry nao magnano recherche karaha zegny izy koa tegna hoe vrai mélomane maro gnanao mety sa tsy mety correspondre sa tsy correspondre amin'ny raha fataondro andafy igny amin'ny raha ataondro jamaïcain ho an'le tompony la musique ataony d'ailleurs ma zegny atsika Madagascar ty mahita tsara be fa la musique Madagascar nefa tsisy avenir volagna aminakahy zao olo ka fa boaka teto nanjary la musique eto volagna aminakahy eto anao fa voalohany zany raha hoe pays maniamany tanagnatsika ty maizanao tsy mbasa izy koa mandeha mitrandraka musique hafa mpanjary izy tsy mety izy amin'izegny ataova amindray comparaison la musique volaniko aminao ataova comparaison hoe zegny ny rythme nambelanao texte Bastalayon ndaniko magnatapy agnatin'ny internet ina volagnina hirany dancehall aby magnano dancehall karakory nataondreo est-ce que zegny mitovy zegny tokony recherche ataonao izy zegny amizay anao afaka mivalide hoe mety sa tsy mety raha ataon'le zalaty satria fa tsy tandiniky la musique gasy izy satria la musique gasy fa izy karaha io azao fa boka ta musique la musique gasy teto volagna aminakahy nanjary mity milliardaire andafy agny volagna aminakahy satria la musique zegny asa ty velontegna tady vola aza monsieur contenté karanao mélomane za defa hoe anao tsy raha mpagnano la musique le mpagnano la musique mbala le mpagnano la musique iaigny amin'ny tady vola ataony agnatin'ny la musique misy adapté agnatin'ny monde karaha zegny Bastalayon amezanao tsy fatifatikira sy ny tany tsy fatifatikira tompoko fa izy nandray ligne agnano dancehall izy donc zegny tokony anjaranao mandiniky za zegny mélomane mety maritaoko sady tsy mety ataony Bastalayon ty ino izy anao magnano analyse nao magnano recherche nao karakory texte olo mpagnano mpitenginy rythme amy dancehall zegny ie tsisy dirany sotoavana malagasy egny fa erinake i tsisy za zao amile fa tsisy avenir volagna boka tsy mba soranao Bozagnahary mba nisy hoe izy bon olo araiky manandiny tegna misy Madagascar ty fa tsisy avenir e mbaloha za hitsakaraka varotro hafa afaka azoko vola agnatin'le raha karaha zegny anao volagninao fa nafa mareo tsy mianatra la musique anao volagna Bastalayon tsy mahay mitendry gitara mitendry gitara Bastalayon mahay tsara be izy karaha zegny fa izy zegny lignenazy igny mahafinaritra izy igny nanahirana izy atao nianaran'le raha ary matoa zegny izy tonga amy stade misy izy atsika mikoragna zao tafiakatra amy sky reo ko mira volagninao radio maniamany fa artiste malaza agny andafy hagny na tsy validenao zao validendreo hagny anao zo no droit anagnanao nday tsy valide artiste magnano raha karaha regny anao zao volagninao aminao anao volagninao ko mahay jazz mahay musique blues hainao tsara be fa Manu Dibango zegny
Ana za silo fa zegny hainao satria anao maharaka musique